Iha loron ruanulu resinsia fulan Setembru tinang ne, Sekretaris Staru Elektrisidade Agua no Saneamento akompanya huse ekipa tekniku BTLP halo visita baia fatin turistiku Ilha de Zaku ho di hare kondisaun bemos barusa sira iha area refere. Sekretaris Staru Elektrisidade Beno Saneamento hateten, Governo seta atensaun masimu ba turistiku idane liu-liu fornecimento bemos barusa sira iha Ilha de Zaku. Governo com atenção máxima para a Fátima, para a Ilha Zapu, onde é rico a natureza nessa balada foi, mas bem, nós temos sempre que ninguém valor de histórico, cultura, e pode ser muito bem atraído a turista se ele vai mais visitar. Então, buat nebe kita perlu de halo hene maka kita tengi fasilita pelo menos kita tengi fasilita buat rumah para kita turista sira mai level mai dali dari tepi sila nak mai ona tentang faktor important ini maka be elektrisidade be elektrisidade ya om ihetnya praia walu ni ya om to ya estrada mos diagon maybe falta makbe quando vê lá elas, com certeza, aí tem a ver, atrai turistas sira onde vai visitar. Então, política do governo, né? Maca, foi atenção para o setor, né? O setor B, que é mais importante. Agora, para hoje, seremos que está do ralo. Agora, depois que está ralo, survei e a área, né? Então, ele aplica método todo, né? Primeiro, reservatório para o Dambé. E não é ida. Ida é vale, ida é menos ida, para ida de tipo, bem matam se ida é parte sobre ida. Para ida canaliza, mas ida ilha de Japão. E mesmo tempo, lá os dito na ilha de Japão, mas ida é comandado se ida é praia. Governante ne salienta kata governo iha ona planu atu halo perfurasaun bematang ida iha Ilha de Zaku tambah dadaung ne tekniku sira halo hela observa ba bematang iha fating refere. Bel halo perfurasaun ne lepas melitar iha sistem solar water pump dan ini masih tidak asli yang ini. Jadi itu yang metode dia dia tes, itu dia lekut dia, para itu kita dia dia laku, dia kita dia ni praya malu. Konsepnya itu dia pelan, yang harus kita dan dia tu sih, orang harus tu dia. Dia matang dia dia suring ini, kita tu sudah matang ini. Além de ne secretário estado de eletricidade e beno saneamento, halo visita ia fatin ex pembanki tenaga diesel PLTD ia fatin ia posto administrativo tutuala ho di halo observação direita ba fatin refere. Tamba ia ona hanoi ida atu halo reabilitação ba fatin refere, nune funcionário e de TLP, sira nebe destaca ia posto administrativo tutuala bele utiliza. Equipa cobertura GMN.